Hello, dam maw Zomi, ZNTV pan ong muak ing. Kei ka min Lun Bawi hi. Tuni kong tangko ding thu pen Tedim ICU a ding US gam sung pan ZNTV tungtawna sum ong kipia sum ngahna teng hi ding hi. Tuni ciang Zomi mimal innkuan biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam a kigawmin 51 in mapang khawm khinta in a sumin dollar 7,566 kingah ta hi. Tua teng a banbanin ong simsuk ning. Khatna, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Tual Sawm Lian te innkuan in dollar 100. Nihna, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Florida State Miami khuapi a teng Pa Thang Do Lian Thangtawng te innkuan in dollar 100. Thumna, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Florida State Port Saint Lucie khuapi a teng Pa Kap Sian Mang te innkuan in dollar 100. Lina, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Florida State Jacksonville khuapi a teng Sia Zam Khen Lam, Sia Khen No te innkuan in dollar 100. Ngana, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Iowa State Des Moines khuapi a teng Nu Dim Go Lun, Lun Bawi te innkuan in dollar 100. Gukna, Zogam Gawngmual khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Pau Lam Kim, Kimpi te innkuan in dollar 100. Sagihna, Zogam Tedim khuapi pan US gam New Jersey State Haddon Heights khuapi a teng Pa Piang Gel Sun te innkuan in dollar 100. Giatna, Zogam Gawngmual khuami Tedim khuapi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Sum Sian Tuang, Tuang Bawi in dollar 200. Kuana, Zogam Haupi khuami Sing Unau pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Lang Khan Mung, Tha Mung te innkuan in dollar 100. 10na, Zogam Gawngmual khuami Yangon khuapi pan US gam Florida State Jacksonville khuapi a teng Pa Kap San te innkuan in dollar 1,000. 11, Zogam Bualli khuami Tedim khuapi pan US gam North Carolina State Charlotte khuapi a teng Pa Nang Lian Pau, Pau Tat te innkuan in dollar 100. 12, Zogam Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Lia Suan Ngaih Lun, Suih Lun in dollar 100. 13, Zogam Haupi khuami Sing Unau pan US gam California State San Francisco khuapi a teng Pa Nang Khan Cin te innkuan in dollar 200. 14, Zogam Bualli khua pan US gam California State San Francisco khuapi a teng Pa Mun Mang te innkuan in dollar 150. 15, US gam Wisconsin State Fond du Lac khuapi bulphuh Reverend Pum Khan Lian makaih Zomi pawlpi khat ahi Zomi Trinity Baptist Church, ZTBC pawlpi pan dollar 500. 16, Zogam Kaptel khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Cin Kiam Lo Thang, Pa Lopi te innkuan in dollar 200. 17, Zogam Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Thang Khen Suan, Tha Suan te innkuan in dollar 100. 18, Zogam Suangphei khua pan US gam Ohio State Columbus khuapi a teng Pa Khen Khan Cin te innkuan in dollar 100. 19, Zogam Teklui khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Thang Cin Khai, Tha Khai in dollar 100. 20, Zogam Gawngmual khua pan US gam North Carolina State Charlotte khuapi a teng Pa Dong Lam Cin te innkuan in dollar 100. 21, Zogam Tedim khuapi Leilum pan US gam Washington State Seattle khuapi a teng Pa SB Pau Khan Khup te innkuan in dollar 100. 22, Zogam Lailo khuami Tedim khuapi pan US gam Michigan State Marquette khuapi a teng Pa Thang Kap Lian te innkuan in dollar 100. 23, US gam Texas State Beaumont khuapi bulphuh Zomi innkuan Beaumont kipawlna panin dollar 150. 24, US gam North Carolina State Charlotte khuapi bulphuh Reverend Lian Hau Mung makaih biakna pawlpi khat ahi Zo Christian Church of America, ZCCA pan dollar 500. 25, Zogam Anlang khuami Tedim khuapi pan US gam Florida State Orlando khuapi a teng Pa Pau Khan Nawl, Nawlpu te innkuan in dollar 100. 26, US gam Tennessee State Nashville khuapi pan min pulak nuam lo Zotang khat in dollar 100. 27, Zogam Mualkawi khua pan US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Pa Vung Khen Pau te innkuan in dollar 100. 28, Zogam Zogam Tedim khuapi Lawibual pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng U Wen Min Tan te innkuan in dollar 100. 29, Zogam Tungzang khua pan US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pa Thawng Cin Lian, Pa Lian No te innkuan in dollar 200. 30, Zogam Laitui khua pan US gam Chicago khuapi a teng Pa Gabriel Go Cin Khual te innkuan in dollar 100. 31, Zogam Teklui khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Khup Do Nang te innkuan in dollar 100. 32, Zogam Thangsan khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Hau Cin te innkuan in dollar 100. 33, Zogam Teklui khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Kam Lam Pau in dollar 100. 34, Zogam Lailo khua pan US gam Charlotte khuapi a teng Nu Ciang Thei Lian te innkuan in dollar 100. 35, Zogam Gamlai khua pan US gam Chicago khuapi a teng Pa Pau Khua Cin Tuan te innkuan in dollar 150. 36, US gam bulphuh Mualpi Suan teng kipawlkhopna Mualpi Innkuan USA, MIUSA kipawlna pan Kawlgam sum teng 3. 37, Zogam Haupi khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Kap Khan Hau, Haupi te innkuan in dollar 100. 38, US gam bulphuh Haupi Suan teng kipawlkhopna Haupi Innkuan USA, HIUSA kipawlna panin dollar 150. 39, US gam Georgia State Atlanta khuapi bulphuh Reverend Pau Cin Thang, Sia Pau Ci makaih Zomi pawlpi khat ahi Christ Mission Church Atlanta pawlpi panin dollar 500. 40, US gam Muallum Suan teng kipawlkhopna Muallum Innkuan USA kipawlna pan dollar 200. 41, Zogam Pidawta khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Kham Khan Khual te innkuan in dollar 100. 42, Zogam Thalmual khuami Tedim khuapi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Anthony Dalsuan Piang te innkuan in dollar 100. 43, Zogam Thalmual khuami Tedim khuapi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Luka Man Khan Dal te innkuan in dollar 100. 44, Zogam Zozang khuami Kawlpi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Philip Kap Sian Khai te innkuan in dollar 20. 45, Zogam Tonzang khuami Tedim khuapi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Thang Kap Khai te innkuan in dollar 50. 46, Zogam Muallum khuami Tedim khuapi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Dal Khan Khup in dollar 50. 47, Zogam Phaiza khua pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Tang Nang Sian Piang in dollar 20. 48, Zogam Thalmual khuami Kawlpi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Kam Khan Thang te innkuan in dollar 50. 49, Zogam Suanghoih khuami Kawlpi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Peter Mung Sian Thang te innkuan in dollar 20. 50, Zogam Tuidil khua pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Steven Vung Sian Nang te innkuan in dollar 20. 51, Zogam Ul Dal Khai khua pan US gam Tennessee State Nashville khuapi a teng Pa Paul Thang Lian Mang te innkuan in dollar 100. Cih bangin ma ong pangkhawm uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. US gam sunga teng Zomi u le nau, nu le pa, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuamte pan zong ma a pangkhawm ciat dingin zahtakna le muanna takpi tawh kong zawn uh hi. Sum ngahnate a hun zui-in ZNTV panin update-na ong kibawl toto ding hi. Tuni thutangkona ong en a, ong ngaihsak ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Lun Bawi hi.